päivin on Iro ja täna me mängime FIFA 205. Aga ma mängin oma vennaga ja ma panen kaamera oma telo siia. Ja te saate näha. Nii, te näete. Mu vend lihtsalt mingi pahkul, ei tea mida ta teeb. Ma võin ka slaidid oot! Oh, oh, no! Yes, no, no! Nii! Sul on pall! Ma ei julad! Aga see on hea, see oli nii lähedal. Aga ma ei olnud lähedal. See oli nii lähedal, ma ei olnud päris lähedal. Sa tagad kiida nii peale, ma taudan selle alati. No mis siis mängime ja lihtsalt suakalt. Näe, ma panin mööda. Mängi! See on lõbus. Okei, ma mängin lõbus. Aga ma... Aga teised... Ja lihtsalt... See on lõpp... Aga see ei ole lihtsalt... Mis on mängima? Oo! Oo! No! Ma proovin enda... Oo, aga... Aga kui ma üksi... No miks sa nutad? Näe vaata, sinu inimesed tulevad ka mulle peale. Sinu inimesed tulevad ka peale. Aga kui sa ise oled minu peal... Siis sinu inimesed, kui ma tulen sinule ründele, siis sinu inimesed tulen minule peale ka. Mängib edasi. Mis ma mida? Mida asja sellel on? No mida? Tahtsin olla sööta. No mida? Mida asja? Surprise, what the fuck are we doing? Ma võin ta... Aga nüüd teed, ma saan, aga mina... Aga sa võigi tegid, surprise, what the fuck are we doing? Ma võin ka... Kui ma olen? See on nii veider. Jaa, nii veider ta! Jaa, seda! Päris lähedal. Aga ei näinud vastu. Aga proovi hästi. Aga ma ei näinud. Näe, sa sai palli kätte. Näe, sa sai palli. No! No! Why can't I have it to be? Mida sa nüüd teed? Nüüd teed, Mida poolest?
ära hakka vihaseks minema! Ära hakka vihaseks minema! Näe, vaata! Näe! Näed nii ilusti! Näe! Ma ei saa! Vaat, mis nii vihaseks olen? No, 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 no! Oh, kas see pinnal? Oh, täna! Nii, ma proovin peaga panna. Ronaldo on hea peaga kas. Aga pole. No! See on Ronaldo! No! Ronaldo! Sa vedasid mind tolt! Sa vedasid mind tolt! Sa vedasid täiega mind tolt! Ronaldo, mulle ei meeldi sa Ronaldo. Ida nus Ronaldos! Aga mul on Ronaldo! Saamegi! Give me this ball! Mis sa? Mis sa? Noo! Explodi, tieti! No! Sa tuleb mu järgi! Aga ma ei saa selliselt lüüa. Näe vaata kuidas. Näe vaata kuidas. Näe vaata, ma löön üle täiega. Näe, ma ei ole selles, joo. Ma löön lihtsalt üle! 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 Ma löön selles lihtsalt üle, Tristan. Jääda viiki! See on nüüd see match! Noo!
siis sa palun viis. Kus on vajavad on? Mitte sinna poole. No! Oh, see oli nii lähedal. Mida sa nutad? Mu vend igaga solvud. Sest on mingi selline solvud. Ja sa ei saa isegi jalgasse. Sa ei saa isegi... Tristan! Sa ei saa isegi jalgasse, kui sa solvud. Sa ei saa isegi jalgasse, kui sa solvud. Näe, ma lõin mööda. Ma lõin mööda. Aga peab ootama, võtta enda. Aga me lihtsalt teeme. Noh, mängi. Miks sa tahtsid siis minuga teha? Ma tahtsid ootada ja penaltid ikkada. Ei, sa ei ütlenud. Sa ei ütlenud. Kui sa ei tule mängima, siis ma panen sulle värava. Okei, siis ma teen sulle värava. Nüüd ma vend alles hakkab kohe mängima. No! Mis mu vend teeb mingi? Sinu vära vahti. Toma ette pitsd. No! Sa blokisid! Yeah! Sa tegid? Kas seal on vära? Toma ette pitsd. No! Fucking move! Comment a piece!